Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu, parseria ho Organizasaun Mundiál ba Traballu, hala'o semináriu nasionál kona-ba atualizasaun, implementasaun no monitorizasaun husi Planu Estratéjia Nasionál Empregu Timor-Leste. Semináriu nasionál ne'e realiza iha Salaun Novo Turismo, Lecidere, Dili, kinta-feira loron 6 fulan Marsu tinan 2025. Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu, Rogério Araújo Mendonça hatete, iha semináriu ida-ne'e, SEFOPE konvida liña ministeriais hotu, inklui parseiru dezenvolvimentu hanesan ILO, hamutuk haree fila fali Planu Estratéjia Nasionál Empregu ne'ebé iha ona husi tinan 2017 to'o tinan 2030. Presiza duni halo mudansa no revizaun ba iha Estratéjia Nasionál Empregu, tanba situasaun husi tinan ida ba tinan seluk ne'e la hanesan. Bom, hanesan ita-boot sira hatene katak semináriu ou reuniaun ida ba loron ohin, ne'e reuniaun dahuluk, ne'ebé maka parte SEFOPE konvida mós liña ministériu sira hotu, ho parseiru dezenvolvimentu sira, hanesan ILO, ho parseiru dezenvolvimentu sira, PROSIL, balu ne'ebé maka hola parte ne'e, ho CCIT, ho sindikatu. Ida-ne'e ninia objetivu saida? Nia objetivu maka hodi haree fila fali ba Estratéjia Nasionál Empregu ne'ebé maka uluk iha 2017 ita hala'o ona, ba to'o iha ninia trajetu ne'e maka husi 2017 to'o ba iha 2030. Ida-ne'e ita hatete katak tempu ne'e naruk tebetebes. Entaun ho tempu ida ne'ebé maka naruk, parte Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál Empregu, liuhusi Sekretariadu Estratéjia Nasionál Empregu, haree katak presiza halo duni mudansa, presiza halo duni revizaun ba iha Estratéjia Nasionál Empregu, tanba situasaun husi tinan ida ba tinan seluk ne'e la hanesan. Entaun ita presiza adapta fila fali ho situasaun atuál sira ne'ebé maka ita iha. Ida-ne'e maka konvida liña ministériu sira hodi hola parte iha fatin. Signifika bainhira maka atu halo mudansa? Mudansa maka hanesan agora ita hatene katak, por ezemplu, hanesan iha públiku sempre hatete kestiona katak diante tanba saida maka polítika governu nian fokus liu de'it maka fó formasaun, depois haruka joven sira sai ba liur. Nusá la kria empregu sira ne'ebé maka empregu, traballu doméstiku ne'ebé maka iha ita-nia rai-laran. Entaun husi meius ida ne'ebé maka ohin ita hamutuk iha fatin ida-ne'e, parte entidade hotu-hotu fó hanoin fila fali, mai ita fó hanoin lisuk, hodi bele halo fila fali revizaun matadalan ne'ebé maka ohin ha'u dehan tan. Iha, por ezemplu, hanesan husi 2017 to'o ba 2030. Ha'u foti ezemplu maka hanesan Planu Estratéjia Dezenvolvimentu Nasionál ne'ebé maka ita tau iha husi 2011 to'o ba 2030. Kada tinan ita haree katak la kondisoens ona ho situasaun ruma ne'ebé maka iha, ita presiza halo alterasaun, presiza halo revizaun ba iha ita ninia planu estratéjia sira. Signifika katak Fika ida-ne'e ita-boot sira haree, liña ministériu sira hotu-hotu hola parte ne'e, signifika katak ida-ne'e husi enkontru ida-ne'e, ne'e faze primeiru ne'ebé maka estabelese. Husi enkontru ida-ne'e bele fó rezultadu ne'ebé maka di'ak ba iha tinan agora ou tinan oin. Enkuantu Diretór ILO ba Indonézia no Timor-Leste, Simrin Singh, informa, durante ne'e ILO fasilita SEFOPE atu bele halo analiza no mós revizaun ba Estratéjia Nasionál Empregu nian. No ohin loron konvida parseiru sira hotu husi liña ministeriais sira ne'ebé mak iha koñesimentu no iha hanoin atu partilla hamutuk iha biban ida-ne'e hodi haree ba servisu sira liga ho empregu nasionál Timor-Leste nian. In making sure that the National Employment Strategy and this review becomes actionable by convening together in partnership with the right people. I think that's a very important first step in terms of determining how the NES should be implemented, who is responsible for different aspects of the NES, as well as, you know, how can we measure and monitor? So it's not just a one-off writing out who's responsible, but in periodically to also monitor how far we're going and make adjustments. It's very important to make adjustments. I think, as the Secretary of State also mentioned, the dimension of labor migration outside, coming back in, reintegration of labor migration, these are all opportunities that are very dynamic. Right now, perhaps Korea, Australia, but there could be other also international areas to monitor and to see and invest in developing pathways for labor migration, as well as pathways for return migrants coming in to the country, so that they can also contribute with all of their wonderful skills that they gather while outside, back in the country, to be able to reintegrate. So it's an active document, and the ILO's role is to not just facilitate, convene, but to bring the best possible analysis of the labor market to you, and to see that your voices, all the different actors' voices are heard, and your expertise on the ground on issues related to labor market are brought together so that the action plan is truly a proper implementation plan and not just something that decorates the bookshelf. Reportajen Senhorinha Pereira, Imaculada Tefa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.